Halo guys, kondisi kurang aman guys, agak hujan sedikit guys. Tim kenal, akan pada empuk, ha? Tim kenal, ha? Tim kenal, kaki. Ha? Tim kenal. Lumayan. Apa karya-karya baru no?